nach méi Leit wéi soss wëlle Vakanz doheem maachen. Mir profitéieren e bësse vun där Geleeënheet fir Iech den Norde vun eisem schéine Land virzestellen. Mir fueren duerfir an déi verschidde Regioune vun Lëtzebuerg, vum Norde vum Land a froen do an eise Sektiounen no, ob d'Memberen eis wëlle verroden, wat hir Liblingsplazen a Liblingsaktivitéiten an hire Regiounen, an hire Gemenge sinn. Mir hunn eis awer och zwee Experten zu Rot gezunn, déi eis kënnen e puer Iddien a Rotschléi matginn, wéi mer dës Vakanz doheem am beschte kënnen organiséieren. Ugefaange mam Steve Martellini. Steve, du bass selwer am Horesca-Secteur täteg an hues och aktiv matgewierkt beim Ausschaffe vu Mesuren, déi de Leit et soll hëllefen, déi elo zeréck an d'Restauranten, d'Caféen an d'Hoteller ginn, fir sech sécher ze fillen an awer och ganz gutt opgehuewen ze fillen. Siwe Woche lo war et ganz roueg am Beräich vum Horeca. Fir erëm unzefänken, huet d'Horesca zesumme mam Mëttelstands an Tourismusministère ënnert der Leedung vum Lex Delles an der Chambre de Commerce e flotten neie Label erausbruecht. De Label Safe to Serve ass an zwou Phasen agedeelt. Déi éischt Phas sollten de Betriber hëllefen, sech no bausse kënnen ze weisen an och ze informéieren, u wat si sech mussen déi nächst Zäit halen. Déi zweet Phas ass u sech déi, wou mer de Client probéieren ze sensibiliséieren an hinne wëllen weisen, datt si keng Angscht brauchen ze hunn, an eis wonnerschéi Betriber ze goen. Mir si prett, Iech ze empfänken a freeën eis op Är Ënnerstëtzung an Äre Besuch. Och d'Francine Kayser huet haut de Wee op Veianen fonnt. Si ass Vizepresidentin vum ORT Éislek. A Member vum Büro vum Naturpark Our. Francine, wat hues du eis haut matbruecht? Mir sinn uewen, dat ass de Motto vum ORT Éislek. Mir sinn hei uewen, d'Anne an ech, mat der Sesselibunn vun der vu Veianen erop op Veine gefuer an hunn eng wonnerbar Vue op d'Schlass an op déi, leider, déi Schwämm, déi dëst Joer zou wäert bleiwen. Den ORT Éislek huet ganz kuerz eng Éislek-App lancéiert, déi am Fong d'Attraktiounen, déi touristesch Attraktiounen, awer och soss Attraktiounen aus der ganzer Géigend, aus dem ganzen Éislek weist, vu Veinen bis op Wolz, vun der Nordstad bis op Ëlwen. An do fannt der souwuel déi touristesch Attraktiounen, wéi awer och d'Muséeën, d'Wanderweeër, d'Vëlosweeër, d'Gastronomie, een Eventkalenner. An dat Bescht derbäi ass, datt der am Fong all déi Ticketen oder déi meescht vun deenen Ticketen direkt online kënnt buchen, sou datt der net fir näischt iergendwou hifuert. Dir kënnt iech dës App eroflueden op ärem App Store vun ärem Handy mat Visit Éislek. Si ass gratis a si ass, mengen ech, ganz flott ginn. Dat verdanke mer ënner anerem och engem Lex Delles, dee vun Ufank un voll a ganz do derhanner stung a wou mer frou sinn, datt hien eis déi ganzen Zäit dee Support och ginn huet. Mein Heemechtsstad Veinen brauch ee vléicht e bësse manner am Detail virzestelen, wéi een dat mat aneren Uertschaften am Norde muss man. D'Veiner Schlooss keent bal jiddereen. CNN hott et d'letzt Joer als eent van deene schinste Schleesser van der Wëlt betitelt. Béi dat Schlooss kommt der mat der Seelbahn, déi iwwregens déi eenzeg Seelbahn aus dem ganze Land ass. Wann der net direkt wëllt bei d'Schlooss goen, kënnt der awer och dich an déi aner Richtung, Richtung Biltgesbësch goen, wou der da bei de Kloterpark kommt, wou der kënnt mat der ganzer Famill flotten Dag verbréngen an dann eben, wéi gesot, donoter zréck bei d'Schlooss trëppelen, d'Schlooss beséiche goen an dann gemütlech zréck erof a Veinen trëppelen. Wann der donoter duuschtereg an hungereg sëtzt, dann hott natierlech ganz vill Caféen a Restauranten, déi en flott Terrass och deelweis honn, wou der kënnt gemütlech eessen an drénken. A fir déi Leit, déi vläicht e bësselche méi drénke wéi déi aner, stinn natierlech och ganz vill Hotelszëmmeren zur Verfügung, wou der da moies an der schinner Kuliss vam Veiner Schloss erëm waakreg gitt. Wat awer vill Leit net wëssen, ass dat mer zu Veinen och en ganz chic Konstgalerie honn. Do ginn national an international renommiert Kënstler ausgestallt, eng ganz Rei Mint am Jor. An dat kënnt der iech, déi aktuell Aussteelunge kënnt der iech ukucken ënner www.viart.lu a schreift iech och schonn an äre Kalener an den nächste Rendez-vous vam Konsttour. Dat ass ëmmer de Pingstweekend an do sinn da Kënstler, national Kënstler, déi duerch ganz Veinen hir Konstwierker aussteelen, déi der och kënnt kafen, net nëmme kucken. An do kënnt der dann och dobéi e ganz flotte Spaziergang duerch ganz Veine maachen. Dat kënnt ëmmer ganz goud bei de Leit un. Et ass net grad esou terribel vill looss wéi um Nëssmort, mee et sënn awer nawell vill Leit ënnerwee. An domadder soen ech iech Äddi vu Veianen a ginn iech Rendez-vous op eiser nächster Etapp zu Dikrech.